Mersi Georges, mersi pou to langazman sitwayin, mersi pou to personn ki to ete, mersi pou to langazman lor Mahebourg, e mersi pou to prezans, mersi prezans tou dimoun. Kan Georges fini, nou pou terminn lor enn lim nasional, ki nou tou dimoun, nou met lame lor leker, lame drwat lor leker, lame gos leve o siel. Ale, right. Mo dir mersi a tou bann dimoun ki vinn dan Port Louis. Dernie estimasion, zot pe dir ena anviron plis ki 100 000 dimoun. Se vre! Plis ki 100 000. Ena dimoun ankor lor laplas Katedral, pa pe kapav marse vini. Se pourkwa bann bloke laba pa pe kapav vini. Mo dir enn gran remersiman. Mo tre, tre emi, parski mo pa ti panse kan sa problem la ti ariv Mahebourg, zot pou les nou tonbe. Lil Moris inn vini, inn donn nou koudme. Zot inn vinn reste, pas lanwit, aranz 12 kilomet bouwe flotant pou anpes ki delwil vinn lor lakot Mahebourg. Kamarad, mo kone ena boukou dimoun avan mwa inn koze. Zot inn explike ki bann problem finn ena. Me mo ena enn ti tristes lor mo leker. Mo ena enn kamarad ki apel Christian, enn om 55 an metie, li pa'nn gagn lokazion pou koze. Pa trakase, petet le 12 septam, kan zot vinn Mahebourg, zot pou tann li koze. Kamarad, mo dir zot ankor enn fwa mersi. Mersi tou dimoun. Nou kone Lil Moris avek nou, lame lor leker, nou sant nou lim nasional kouma enn sel pep, enn sel nasion, kamarad.